Modlitwa za miasto Zielonego. Wszechmogący Boże, za prawicę świętego Urbana, naszego patrona, błagamy Cię w tym miejscu za wszystkich mieszkańców Zielonej Góry. Dopomóż nam, abyśmy wpatrzeni w naszego orędownika zawsze i wszędzie budowali na tej ziemi cywilizację miłości. Zapraszamy więc dzisiaj świętego Urbana do naszego życia rodzinnego, zawodowego, społecznego i ekonomicznego. Zapraszamy do naszych urzędów, winnic, szkół i uczelni, placówek oświaty i kultury. Jego modlitwą powierzamy nasze firmy, placówki służby zdrowia, banki, sklepy i wszystkie miejsca pracy i wypoczynku. Jemu zawierzamy trudne sprawy wszystkich mieszkańców, a szczególnie tych, którzy są pogrążeni w ciemności grzechu i różnorakich słabości. Niech wyprosi nam u dobrego Boga takie dary i łaski, abyśmy zawsze kierowali się roztropną miłością, która wprowadza Boży ład we wszystkie dziedziny naszego życia. Prosimy Cię, święty Urbanie, abyś swoim wstawiennictwem oddalił od nas wszelkie wpływy złego ducha, aby prosił Boga dla naszego miasta wszechstronny rozwój, ład społeczny, bezpieczeństwo i pomyślność. Pomóż nam, abyśmy umieli sobie przebaczać i kierować się wymogami prawdy i dobra wspólnego w naszym życiu prywatnym i publicznym. Wspieraj rodziców i nauczycieli w trudzie wychowania młodego pokolenia, w duchu żywej wiary, abyśmy przekazali ten największy skarb przyszłym pokoleniom, abyśmy dochowali wierności prawdzie Ewangelii pośród wpływów tego świata i pokus złego ducha. Jako dobry pasterz Kościoła błogosław nasze ludzkie wysiłki, by kierowane były zawsze w Bożej chwale. Niech Twoja modlitwa wspomaga wszystkie nasze sprawy, abyśmy owocnie przyczyniali się do budowania Królestwa Bożego na tej naszej zielonogórskiej ziemi. Święty Urbanie, módl się za nami. Opiekunie winnego grodu, módl się za nami. Przewodniku dusz ludzkich, módl się za nami.